highs and lows, highs and lows. It's all the same. Highs and lows, highs and lows. Keep all your game. Highs and lows, highs and lows. It's all the same. Highs and lows, highs and lows. Ini langsung pada main tuh. Ada jembatan Ancol. Ini Tante Via mau naik juga ke jembatan, terus loncat dari jembatan. Ini daerah di sini Gunung Gede, Rajadesa, daerah perkebunan kopi robusta. Ceritanya di sini itu dulu banyak yang ke Lampung, makanya kan kopi Lampung terkenal ya, robusta Lampung. Ternyata orang sini banyak yang di Lampung berkebun kopi di Lampung, terus sekarang dibawa ke sini. Di sini juga bikin kopi, ketinggiannya 600 mdpl, makanya cuma bisa robusta aja kebun kopinya. Anak-anak kayu pada main di panggung. Oh iya, kak, kayu bakar banyak tuh kak. Mau bikin api unggun nggak susah tuh. Ayo, ayo bikin. Kemarin teh keingetan, aku juga bilang padahal langsung camping aja di sana.